mga tugang, matindog po kita paon kan sa tong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbalangibog kan langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa akin ni Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga taong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinurokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag umawmi daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa kikristo nagaanyaya itong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya kaitong helang niyang lepra, hinanyugaan pag-arang mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya ni Kristo sa tong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan kami ngunyan na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos, ikanya mong inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Nagtios ka nin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan,
si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nganing hinanyugon, an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagrangan niya mong mga makasaalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas darha sa langit, an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. O pinsa ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nganing gayo, an pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsol nin kasaalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabutan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kaming minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, ngunyan po ikaanom na aldaw nin Misa Nobenaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang mga mas sponsors po niya to iyo ang mga minasunod: Eden Musa, Sunshine Imperial and Family, Attorney Butch Lucila and Family, Anonymous, De La Cruz Family, Mr. Rolando Chua, G. Chua, Krister Chua and Family, 3GD Rehuso and Family, Emma Chan, Tess D and Family, Mr. and Mrs. Noel Antequera and Family, Hotel Rex, Brenda Flores and Family, Mr. and Mrs. Carlos Teng. Isabay man po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat in honor of Saint Raphael the Archangel, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and Family. Pasasalamat dulot ni Tony Bolinao, Engineer Romeo and Nancy Doloiras and children, Mr. and Mrs. Marlon Obis, Mirna P. Rayala, M. Scalieja, for the gift of life of Rafaela Balles. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and Family.
healing and recovery of Cedric Chan. Special na kagadanman, dulot ni Jefferson Ryan Lee, Josel Aceituno Mendez, to pass the physician licensure exam of Syra Angelo Doloiras, dulot ni Romy and Nancy Doloiras, for full recovery of Elena D. and Cedric, dulot ni Tess D. Special na kagadan, dulot ni Roseville Tolarba, healing of Andy, dulot ni Emily. Special na kagadan man, dulot kan SMP New Royal Taipan Corporation. Special na kagadan, dulot ni Tita Imperial and Family. Special na kagadan man, dulot ni Annabel. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Jose, dulot ni Nilfa Lee and Family, Rafaelito, dulot ni Mrs. Arlene C. Ante and Family, 3rd death anniversary of Lourdes, dulot ni Emma, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and Family, Richard, Rafael, dulot kan Bakisal Family, Jerry, dulot ni M. Scalieja, Rafael, Milagros, dulot kan Balmaceda Family, Ralph, dulot kan Binamira Family, Lilia, dulot ni Alwin Napocaw and Family, Francisco, Sofia, Feliciano, Marilu, Sevilla, dulot kan Day Family, Benamin, dulot ni Erwin Kua and Family, Angelito, Linda, dulot ni Belen Amurao.
Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Kristong kagurangnan, an pagkamuot kan Dios, an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu, Dios maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Diyos maray na aldaw man po, Father. Sa tuya pong akuon, an sa tuya mga pagkakasala, tangani na magikitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisala ko sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, daruhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pagka-Diyos sa paagi kan paghulit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itop mo na sa iyong mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Inihinahagad niya mo sa ngaran ni Kristong kagurangnan. Amen. Liturya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. An kasailan nakalaog sa kinaban, huli sa sarong tawo, asin huli sa kasailan, an kagadanan. An kagadanan nakalakop sa gabos na tawo, huli talambang saro nagkasala. Kun huli sa kasailanin sarong tawo, dakol an nagadan, an biyaya asin balaog nin Diyos, huli sa sarong tawo na si Jesucristo, nakaabot sa kadaklan. Kung totoo na ang kagadanan naghade sa gabos, huli sa kasalanin sarong tawo, urog na totoo na ang mga nag-ako ka nagsusupay na biyaya, kapatawaran asin katanosan, maghahade sa buhay, huli sa sarong tawo na si Jesucristo. Sa sarong pagtaram, huli sa kasalanin sarong tawo, pinadusahan ang gabos na tawo. Siring man, huli sa katanosan nin sarong tawo, itinao sa gabos ang buhay, asin ang gabos naging matanos. Huli sa dae pagkuyog nin sarong tawo,
dakol naging mga parakasala. Siring man, huli sa pagkuyog nin sarong tawo, dakol an mga naging matanos. Kung sae nagdakol ang kasaalan, dumanorog nagdakol ang biyaya. Mantang ang kasaalan nagahade asin nagdudulot nin kagadanan, ang biyaya magahade asin magdudulot nin buhay na daing kasagkoran sa bagsik kan katanosan na minadatong sato, huli kay Jesucristo na satong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Atang asin dulot da imo hinahagad, kundi italinga sa paghinanyog itinaumos sako. Mga tinutong na atang da imo hinahanap, kaya nagsabi ako, uya madatong ako. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Diyan sa libro nakakalagda dapit sako, ang pag-utob kan sa imong kabutan o Diyos. Iyo ang sakong kaugmahan, ang sa imong mga tugon nakakalagda sa sakuyang puso. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ipinagrukyaw ko ang sa imong katanosan sa dang katiripunan, mag-ugma asin marangalugod ang mga nagahanap sa imo. Magsabi ang mga namumuot kan sa imong kaligtasan, pag umawon ang kagurangnan. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, maghagkos sa habayan, asin andamon an ilawan na may pagkot. Siring kamo sa mga naghahalat na an kagurangnan magbalik hali sa kinasal, tanganing kung dumatong mabuksan tulos sa pagtuktok. Paladan ang siring na mga surugoon kung maaabtan na nagpupuka. Totoong sinasabi ko sa Indo, mahagkos siya, papatukawon niya sinda, asin paglilingkudan na saro-saro. Kung dumatong hararom na ang banggi o pagkaagang amay, paladan ang mga surugoon kung maaabtan na lalo-lalo na ang mga lalaki, dahil nagsusulot ki pantalon, kan enot po ang pigsusulot ninda supig aapod na tunic. Ang tunic pong ini, gari mahiwas ining garment na abot dyan sa uri baba kan tuhod, bako siyang araw mga kan pantalon na lalo-lalo ng unyan uso na ang piot, so mga pigapod nindong skinny pants. Pero kan enot, ang tunic po, mahiwas siyang garment na pigsusulot kan mga lalaki. Pero bako pa kay tuoso man ang garter, tanganing dai mahulog ining gari sulot mo sa ibaba, pigbubog ko sa nanindadigdi sa may waistline, tanganing dai mahulog. Takon dai mubog di mahuhulog. Ang itsura po kay ning tunic, gari iyan na paldabaga kan mga babayi, abot dyan sa may uri baba kan tuhod. So yan ang itsura kan gari tunic. Pigbubugkos ninda digi sa may habaya ninda, tanganing dai mahulog. Pero ang pagkakaiba kan paldabo at tunic, ang tunic gani masana giraray pantalon na mahiwason.
An palda kaya gari daing buwang sa tahaw baga. Pero ining tunic o gari so mga square pants kan mga babayi na mahiwas, pero mas mahiwas pa usually sa mga square pants, na pigsusulot kan mga lalaki. Ngunyan, usually basta matrabaho sinda o kung ano man ang gigibuhon, ninulita ang tunic kaya mahiwas, nakakaulang sa paglakaw. Dahil ka makalakaw ki buwelo kung may sulot kang tunic. Kaya, pag sinda matrabaho o malakaw, ang gayad ka itong tunic, pigmabato ninda, asin ipigsususo ninda digdi sa iksan. Ang itsura gari na shorts, gari short pants, tanganing day maulang sa pagtrabaho, day maulang sa paglakaw o sa pag-iro. Iyo inian, pigsasabi digding, maghagkos sa habayan. Nabot sabihon, itong gayad kan tunic, batunon mo, ilaag mo na digi sa may iksan mo, isuso mo sa may iksan, tanganing, buwilo ang paglakaw, buwilo ang pagtrabaho. Mga tugang, ini pong mga tataramo na ini, nagpapahayag as nagsisimbolo kan pangapuda ni Kristo na magpreparar, maging andam, asin mag-iro. Mga tugang, ining ibanghelyong ini, nagpapaginumdum sa sato ka itong parable of the wise and foolish virgins. Narurumduman ni Diyos sa sarang parabola na igwa ki mga babae na nag-aalat kan pag-abot kang nobyo. So iba naabtan na may pagkut pa susain ng mga lampara. Alagan so iba naabtan na dain ng pagkut susain ng lampara. Mga tugang, may duwang bagay na ipinapagirumdum ang Santo Ebanghelyo. Enot, kita daang mga tao, nag-aalat kita kan pagdatong kan kagurangnan. Kung duman sa parabola kan wise virgins, hinahalat nila so pagdatong kang nobyo, kita daang mga tao sa kinaban, naghahalat kita kan pag-abot kan Diyos sa buhay ta. Alagad ani kadua, pinapaginumdum kita, na ang pag-abot na ini, dahi taaram kung noarin mangyayari. Dahi taaram kung anong oras, dahi taaram kung sa anong aldaw, o so eksaktong panahon kan pag-abot. Kaya ang pinaka-wise na dapat nagibuhon, urual daw dapat maging andam. Urual daw dapat naghahalat. Urual daw dapat nagpupuka. Tanganing anong oras man umabot, preparado. Ninulita ang pag-abot, sirto isiguro na maabot, alaga dayta sa nangani aram kung noarin, kaya dapat pirming preparado. Tanganing anong oras man umabot, andam kita na magsabat sa iya. Mga tugang, an operational words digdi, dua, actively and constantly. Ang paghalat, dapat aktibong paghalat. Asin, ninulita, siguradong maabot, bako sa ng aktibo, dapat puro pirmi na nag-aalat. Ano abot sabihin kan aktibong paghalat? Ang aktibong paghalat, iyo ang pagkaigwanin maray na attitude. Ang pagkaigwanin maray na attitude sa buhay, iyo iyan anbot sabihin kan active waiting. Ang maray na attitude, katakod ka ini, ang maray na gibo. Inulit akong may maray kang attitude, ang magkakaigwa ka nin magayon na mga maray na gibo. As in mga magayon na nakagibuhan sa kinaban. Constantly, ang ikaduwang operational word digdi, nabut sabihon, an active waiting, bako sa na dapat seasonal, o ang pagkigwanin attitude, bako sa nang paminsan-minsan, dapat puro pirmi. Ang paggibunin karahayan, bako sa na dapat seasonal, dapat urual daw, dapat puro pirmi. Sa madaling pagtaram, ang active waiting o ang paghalat na ipinapahayag kan Santo Ebanghelyo, iyo ang pagkaigwanin maray na pag-uugali. Ang positive attitude, dapat maging ugali, tanganing maging constant. Ninulit akon ang positive attitude,
yaon sa nasa imo, basta marayan pagmati mo, pero pag malibong ang payo mo, ganiday kang maray na pigigibo, o kung magayon ang pagmati, dahil ka nagigibo nin tama, dapat magkaigwadaanin ugali. Siring man an maray na mga gawi, dapat maging ugali kan tao. Tanganing ini constant na pinagigibo ta, bako sa ng paminsan o bako sa ng seasonal. Mga tugang, sa pagpadagos sa po kan Santa Misa, iyo yan ang dakulang agyat sa sato, sa padagos ng paglakaw sa ibabaw kan daga, lugod masimbaganta ining pangapudan sa satuya kan Santo Ebanghelyo. Sa padagos ng paglakaw sa kinabandugod, makapagpatalubo kita nin maray na pag-uugali. Pag-uugali na ginigikanan nin mga marahay na gawi. Pag-uugali na padagos na parte kan buhay. Ano man na oras, ano man na aldaw, ano man ang mangyari sa sato, kunyaon ang maray na ugali na ini, padagos kitang magiging masinunod-sunod sa kabutan kan sa tuyang Ama. Sa ngaran kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing an sako, an sa indong atang, ako man, kan Diyos na makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niyamo, kan kamurawayan, kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako an sa mong dolot nin asin darahon mo kami pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran. Daimo binabayaan ang mga karnero mo, at angani sa mga palada na apostoles, padagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga anghel, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan.
Kagurangnan ikananggad an banal burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, iraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagrumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya sa kaiba niya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an bot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat, kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog,
susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katuninongan. Mapa sa Indohan katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mo umayan. At amanon manlugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kung sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagbumuraway, inihinahagan niya mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Bendisyonan kamo gabos, kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magdanay manugod kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.